Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. We will meet the chief town planner. ही बसका मेळपा तेका कितले लोक येतले ती we do not know, but we expect सगळ्यान जे जे गांव गांवांनी आज चळवळ चल्ल्यात. आतां खंय दावोली lake, that is been converted. अरे, अजाप मरे. We are here trying to protect something आनी तुमी आनी I don't know, some minister son is involved. Yeah, common surname. That's right. म्हाका कळना, but then something of the sort. So somewhere न्ही, there has to be some full stop, some stop. मजगतीं, मांडवींतल्या बेकायदेशीर कॅसिनोंच्या मुद्द्याचेरूय आदलो न्यायाधीश फेर्दीन रिबेलो उलयलो. आयकात. अरे, आख्खे गोंय कसिनो करतले तुमी? केलें मरे, बरें आसा, स्टॉप न्ही हे लिमीट, फॉलो the law. आतां पेडणे कजिनोज आनी जुंता हावस कजिनो आतां नव बांदतात तिका. आनी why don't they put up in the secretary also? Will far better for them न्ही.